petit tuto rapide pour démonter un piston d'un vilebrequin sur une tronçonneuse. Donc il faut pouvoir démonter l'axe ici. Il y a deux petits clips qui tiennent un axe. Ça va nous permettre de pouvoir démonter notre piston. Hop. Voilà, premier clips. Il y a le même de l'autre côté. Je n'ai pas besoin de le démonter d'ailleurs. On va pousser l'axe. Deuxième clips. Bon, les deux clips se sont démontés, clac clac. Maintenant je vais enlever l'axe. Normalement il faudrait avoir un petit chasse-goupille. Peut-être on a mis ça pour être très très dur. Je vais comment? Je vais juste le tapoter, ça devrait y aller. Hop, voilà. Donc l'axe, le cylindre, mon vilebrequin avec le hop, une petite cage à aiguille. Pas l'air d'être foutu, mais j'en ai commandé une autre. On va nettoyer tout ça. Ça, les petits clips que je vais garder, le piston que je vais décalaminer, hop, enlever le segment, pas très compliqué non plus, hop, et voilà. Bon, les segments, quand vous les démontez, faut pas les étendre de trop, hein, sinon ils sont foutus. Voilà, mais il me restera ça à nettoyer dans la gorge, enlever la calamine. Bon, pas très compliqué, hein. Je vais faire tremper tout ça. L'arme secrète, il n'y en a pas. Tout le monde connaît ça. Hop. Hop. Piston dedans aussi. Mister WD-40 fera le reste. On va laisser tremper ça. Tout partout. Produit magique. Ou pas. On va juste le laisser agir. Si ça va pas, je le ferai tremper carrément. Ça coûte pas bien cher. Voilà. Je vous montrerai le résultat plus tard. Bon, pareil, la chambre de combustion là. Le cylindre. On dégraisser tout ça, décalaminer tout ça là. Toute une bonne dose. J'ai mon bloc bougie là qui va faire étanchéité. On voit pas bien, c'est tout noir. Mais bon, ça va me le décalaminer. Voilà.